Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eriş Pembe. Sizlere değişik bir anlatımla geldim bu kez. Baklava anlatacağım. Instagram sayfamda çokça sorulan baklavamın anlatımını yaptım. Ayrıca bu gazete baklavası deniyor ama ben gazete ile şekil vermiyorum. Çok beğeneceğinizi umuyorum anlatımımı. Başlayalım şimdi hep birlikte. Yapacak tüm arkadaşlara kolay gelsin. Baklavamıza başlıyoruz arkadaşlar. Malzemelerimiz 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı zeytinyağı veya ayçiçek yağı. Benim yağım zeytinyağı. Kabıma döküyorum. 1 yumurta, 1 çay kaşığı tuz, kabartma tozunun da yarısını kullanacağız arkadaşlar. Yeterli döktüğüm kabartma tozu. Malzemelerimizi karıştırıyoruz. Unumuzu eklemeye başlıyoruz. 1. bardağımı ekledim. 2. bardak, 3. bardak unum. Biraz kontrollü bir hamur yoğuracağız. O yüzden 3 bardaktan sonra kıvam için karıştırmaya başlıyorum. Yaklaşık 4,5 bardak un kullanacağız. Ama malzemelerin ve yumurtanın büyüklüğüne göre değişeceği için birazcık dikkat ederek ekleyeceğiz. 4. bardağı da ekledim. Şimdi hamurumu kabımdan toplayıp tezgahıma alacağım. Hamurumu tezgahıma aldım arkadaşlar. Çok yumuşak bir hamur lazım bize. 4,5 bardak dedim bardağımda unum. Bu unumu serpeleyerek kullanmaya başlayacağım. Şimdi diğer bir malzememizde 1 kaşık tereyağı ekleyeceğiz. Tereyağını eritmeden bu şekilde hamurumuza yerleştireceğiz. Tekrar eklediğim bu tereyağı eriyene kadar yoğurmaya başlıyorum. Parçalara bölüyorum. Baklavamızın hamurunda açması çok özenli olması gerek. O yüzden son eklediğim bu tereyağı ile sürekli yoğurarak kıvam aldıracağım. Elime yapıştıkça bu eklediğim son unumdan tezgahıma bu şekilde serpeleyeceğim. Yaklaşık bir 10 dakika daha yoğurup devam edeceğim. Hamurumuzun yoğurma işlemini tamamladık. 5. bardaktaki unum bu kadar kaldı arkadaşlar. Bununla da bezelerimi unlayacağım. Şimdi hamurumuzu bezelere ayıracağız.
14 beze yapacağız. Söylediğim gibi oldukça yumuşak bir hamur. Nişastayla açacağımız için hamurumuzun yumuşak olması lazım. ...14 bezemiz oldu. Elimdeki parçayı küçük olanlara yerleştiriyorum. Hamurumdan parçalarımı alıp elimde bu şekilde bezelerimi düzeltiyorum. Düzelttiğim bezemi unluyorum. Daha sonra kabıma bu alt kısmı alta gelecek şekilde yerleştiriyorum. Tamamını beze yapıyorum. Bezelerimi tamamladıktan sonra hamurumu 2 saat dinlendireceğim. 2 saat dinlendikten sonra açmaya başlayacağız arkadaşlar. Hamurumuzu dinlendirirken üzerine nemli bir bez örtmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Hamurumuz dinlenirken arkadaşlar biz şerbetimizi hazırlayacağız. Şekerini ekliyoruz. İlk önce 4 bardak şeker ekleyeceğiz. 1 2 3 4. bardağım. 4 bardak şekerden sonra 5 bardak da su ekliyoruz şerbete. 1 2 3 4 5. bardağım. Kabuğunu soyduğum küçük bir limon parçasını da ekliyorum. Ocağıma alacağım şerbetimi. Dakika tutacağım kaynadıktan sonra kaç dakikada şerbetimin kıvama geldiğini söyleyeceğim arkadaşlar. Birazcık karıştırıp ocağımıza alıyoruz. Şerbetimiz ocağın en küçük gözünde 30 dakika kaynadı arkadaşlar. Kaynamaya başlayınca saat tuttum. Eğer biraz daha yüksek ateşte kaynatırsanız 25 dakika, en küçük en kısık ocakta kaynatırsanız 30 dakika arkadaşlar. Şimdi kapatıyoruz şerbetimizi. Şerbetimiz soğurken biz hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar hamurumuzu açmaya. Mısır nişastası kullanacağız açmak için. Markası da böyle arkadaşlar. Açtığımız zaman içine ceviz ekleyeceğiz. Şekil vermek için de yağlı kağıt kullanacağız. İsmi gazete baklavası ama ben gazete kullanmıyorum. Temiz olmadığı için. 2 bezeyi birlikte açacağız. Bezelerimi biraz düzeltip şekil veriyorum. İlk bezemi de biraz şekillendirdikten sonra tezgahıma nişasta serpeliyorum. Bezemin üzerine de nişasta serpeleyip açmaya başlıyorum. Servis tabağı büyüklüğüne gelene kadar tek tek açacağız. Daha sonra ikisini birlikte açmaya başlayacağız. Yeterli birinci beze için.
İkincisini alıyorum. Yine alt kısmına nişasta serpeleyip üzerine de nişasta serpeliyorum ve açmaya başlıyorum. İkisi aynı büyüklüğe gelince birinci açtığım bezeyi alıyorum. İkinci bezenin üzerine birinci bezeyi aldım. Açtığım yufkayı tekrar nişasta serpeledim. Şimdi ikisini birlikte açmaya başlayacağız. Oklavama sardıktan sonra 2 kez açma işlemi yapıyorum. Daha sonra yufkalarımın yerini değiştireceğim. Bu kısımdan bir tanesini alıyorum. Oklavanın üzerinden attığım zaman yerleri değişiyor arkadaşlar. İkisini aynı hizaya alıp 2 kez daha açma işlemi yapıyorum. Birazcık nişasta daha serpeliyorum. Küçükken nişasta serpeleyeceğiz ama biraz daha büyüdüğünde nişasta gerekmeyecek. Açma işlemini yaptıktan sonra yine oklavamın üzerinden atıp yerlerini değiştiriyorum. Bu yufkama da nişasta serpeliyorum. Yeterli büyüklüğe gelene kadar açmaya devam ediyoruz. İnceliği de yeterli olunca şekil vermeye başlayacağız. Değiştiriyorum yine yerlerini yapışmaması için. Tekrar yerlerini değiştirdim. Bir kez daha açma işlemi yapıyorum. İnceliği gayet yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi sonuna kadar sarıyorum oklavama. Daha sonra yufkaların bitiş yerinden parmaklarımla tutup sıkıştırıyorum. Yağlı kağıdımı alıyorum. Üzerine çıkarıyorum oklavamdan.
sol yöne yerleştirip daha sonra yufkalarımı açmaya başlıyorum. Açtıktan sonra sağ yönden biraz kesiyorum. Kestiğim parçayı bu uç kısımlara yerleştiriyorum. Diğer yönden de kesiyorum. Karşı yönden de birazcık parçayı katlayıp düz yapıyorum. Daha sonra cevizimi ekliyorum. Arzu ettiğiniz kadar ceviz ekleyebilirsiniz. Cevizi de ekledikten sonra yağlı kağıdımdan tutarak rulo haline getiriyorum. 1 santim kesiyorum. Daha sonra 3,5-4 santim kadar yüksekliğinde aralıklarla kesmeye başlıyorum. Fazlasını alıyorum. Tepsime alıp yerleştirmeye başlıyorum arkadaşlar. Tepsim dolana kadar devam edeceğim. Yerleştirip daha sonra tepsimi doldurup anlatıma devam ediyorum. Açıp yerleştirmeyi tamamladık arkadaşlar. Şimdi baklavamızın yağını hazırlayacağız. 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ocağımı yakıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ. 2. bardak sıvı yağ. Tereyağımız eriyene kadar ılıtacağız. Yağımızı asla yakmayacağız. Tereyağı eridiği zaman baklavamıza eklemeye başlayacağız. Karıştırarak eritiyorum. Erimesi tamamlanınca devam ediyoruz. Hazırladık baklavamızın yağını. Çok yakmıyoruz arkadaşlar. Tereyağımız eriyecek kadar ısıtmamız yeterli. Daha sonra baklavamızın tamamına gezdirmeye başlıyoruz. Çeviriyoruz baklavamızı. Çevirdikçe yağını ekliyoruz. Kalan son kısmı da orta kısma ekliyorum. Şimdi kızartmaya geçebiliriz. Fırınınızda 150 ila 180 derecede kızartabilirsiniz. Kek ayarı yeterli baklava için. Çok aşırı sıcak olmasına gerek yok. Yavaş yavaş daha güzel kızaracaktır.
Kızardıktan sonra şerbetimiz ve baklavamız ılık halde şerbetini ekleyeceğiz. Kızartıp devam ediyorum. Baklavamızı kızarttık. Ilık hale geldi. Şerbetimiz de ılık. Şimdi şerbetini döküyoruz arkadaşlar. Şerbetini döküp 10 dakika bekletiyorum. 10 dakika sonra tabağa alıp size iç kısmının da nasıl durduğunu göstereceğim. Ramazan olduğundan dolayı tadına bakamayacağım ama tabağıma alıp arkadaşlar sesini duymanızı istiyorum. Çıtır çıtır çok güzel bir baklava oldu. İç kısmının görüntüsü de böyle. Yapacak olan tüm arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum.